El Hero Doc si Kabang esperanzao recibe award como un héroe na Estados Unidos. Después el un agencia como el American Central Red Cross na Davis y escogí con él para honrar con el buen ejemplo y darle mira maskin él un perro. Si Dr. Anton Lim habla que si Kabang ya cambia la impresión y mirada del público na mga perro que pirmita está na camino. Yes, anything that goes to Kabang is really an honor to the Philippines. And sabi nga ng isang writer sa States, Kabang single-handedly changed the way how people view mixed breeds, ang mga askal ba. Tari cubría según el perro na su curada medical na Estados Unidos, pero necesita pa este está hasta na otro mes para el mga observación. Y asegura si Dr. Anton Lim que tiene bastante fondo el Team Kabang para la curada medical del perro y plano dila en tal caso tiene pa fondo ahí está después de su medicación. Dayon este va a volver para la ciudad de Zamboanga para continuar el dila advocacia. That whatever excess, it will be brought back to the Philippines and continue the advocacy of treating yung mga mixed breeds kasi we have a lot of street dogs and they would like to continue the advocacy. JB Francisco, Dateline Zamboanga.